Potong. Maaf Ki, terima kasih. Saya udah niat mau berhenti ngerokok. Begini Ki, kata orang, rokok itu kan dari tembakau. Nah, tembakau itu konon katanya kencing iblis yang baru turun dari surga. Nah, jadi saya meniat kagak mau ngerokok. Ngomong-ngomong, emang itu bener Ki? Justru gua ngerokok ini buat ngabisin sisa-sisa peninggalan iblis. Gak coba kalau kita nggak ngerokok, tembakau kan banyak masih. Itu iblis makin banyak ntar. Oh, begitu. Kalau gitu saya nggak jadi berhenti ngerokok. Tapi emang nanti kalau di surga ada rokok Ki? Ya ada. Pokoknya apa yang kita senang di dunia ini, di surga juga pasti ada. Kalau begitu mah lega ada saya. Tapi ada tapinya nih Tong. Wah, Di surga itu kagak ada api. Lah, kalau nggak ada api, terus kalau kita mau ngerokok, bagaimana Ki? Kalau lu mau ngerokok, lu turun dulu ke neraka. Lu minta api nunggu ahli neraka. Buset. Gimana sih? Aduh, belum ada aja.